Oke, mulai. Dah. Hai guys, nama saya Nathan. Saya kelas 2 SD. Saya akan unboxing robot Rocky. Oh, Rocky namanya. Oke. Kita buka. Ini guys. Coba lihat pertamanya kayak gimana bentuknya. Nih, itu ya guys, pertama bentuknya robot seperti itu. Nih, robot seperti ini. Dan nanti Nathan mau ubah robot itu jadi ini, ya. Pertama-tama kita tekuk. Ke belakang ya. Ya. Yuk, gatel. Itu Di situ. kita tekuk. Oh, ini ada dan ini ada lubangnya. Disatuin. Satukan. Oke, pintar. Keras ya. Bisa nggak? Nggak disatukan guys. Gimana ini jadi? Ada ininya, ini. Ini kita satukan. Itu baru disatukan. Dan itu juga ditekuk dulu. Kayak tadi. Terus ada itunya disatukan. Dan satukan kita ini guys. Jadi itu tuh, jadi ya nih sama kan mobilnya tuh. Enggak, Ini sama nih. sama dong, ini sama mana, sini, bawa sini nih tuh. Bentar ya, sama kan tuh, sama ya, ini sama ini ya. Oke, terus ada apa lagi sayang? Ada R sekarang. Robot R. Kita mengubahkan jadi mobil. Kita lepas senjatanya. Tadinya dulu robotnya seperti apa? Tadinya Robotnya seperti pemadam kebakaran. Enggak, tobotnya seperti apa? Mana nih? Mau dilihat dong tobot R-nya. Kan belum dilihat. Tuh ada senjatanya guys kalau tobot R. Nih guys. Tuh lihat tuh. Oke, terus Itu kita berubah menjadi pemadam kebakaran. itu pemadam kebakaran jadinya. Iya. Oke. Yang kita gunakan guys. Tekuk ya. Tekuk. Itu tangannya. Ya, dan kita tekuk lagi. Kita taruh ke atas. Oh, disatuin. Oke. Oh, itu kepalanya diumpetin ya. Dan ini adanya. Kita ginikan. Terus kakinya. Oh, disatuin gitu. Oke. Ditekuk sedikit. Wow, cepet banget kamu kerjainnya. Kalau kamu ya? Udah biasa. Oh, kamu sudah biasa. Oke. Nah, jadi dia seperti ini tuh guys. Tuh, ini tobot R, ini tobot Rocky. Oke, terus dan kita berubah menjadi mau rubah lagi menjadi robot tobot lagi. Oke, jadi robot lagi ya. Kita lepas. Film tobot dari mana sih? Film tobot Maksudnya dari mana? Dari negara mana? mana? Korea kan? Iya. Ayo cepat dibuat lagi. Kita gini. Kakinya tuh guys, tuh dipanjang-panjangin lagi. Tuh, kakinya bisa patah nggak dia? Bisa, tapi nggak itu kan, bisa dipasang lagi kan? Bisa, kecuali kalau lengan sininya patah bisa pasang. Oh, tuh hati-hati tuh guys lengannya. Tuh, bukanya pelan-pelan aja. Dan kita klep. Udah bunyi klep. Kita ginikan tangannya. Kelihatan deh kepalanya. Kelihatan kan guys kepalanya? Kita ginikan. Oh. Dan
Oke, baru pasang senjata. Jadi sini. Cara dibukanya tinggal gini aja guys, tapi bukannya diubah mobil. Ini saja. Oke. Nih kok nunduk begini? Yang kecil guys, kalau yang besar beda lagi guys. Besar beda lagi. Oke, ini yang kecil. Kita punya yang mini. Kalau yang itu satu lagi, yang Rocky. Kita akan berubah robot mobil ini menjadi robot. Pertama-tama kita ginikan. Kok dia nggak bisa ini tangannya ya? Nggak bisa gini biasa gitu. Nggak bisa, dia ntar jatuh. Nggak biasa gitu. dia. Gitu. Oke. Kok masih baru. Gitu dia tuh. Bisa. Tuh. Tuh, ini robot Tobot R. Yang ini Tobot Rocky. Kita akan berubah menjadi mobil. Ini kamu kita ginikan. Kok rubah menjadi mobil? Rubah menjadi robot. Saya salah, guys. Apa-apa, it's okay. Kalau gini. Ini ntar guys. Ini boleh setengah guys. Anda mau yang ini dulu. Ini dulu. Kita ginikan. Ini kita ginikan lagi. Kakinya ya? Iya. Ini kita ginikan. Kita ginikan. Jadi mana? jadi kurang. Oke. Tobot sudah. Tobot Rocky sama Tobot Ntar mau ulang. R. Oke, terus habis itu apa lagi? Jangan lupa subscribe ya, dan tombol loncengnya guys. Tombol lonceng. Dan tanda jempolnya guys. Like-nya. Dadah. Guys, kalau ada yang salah maaf ya. Ya, see you next. See you next time. See you next time. Oke, bye-bye. Bye.